Lauren Solon Rukmane, Bam Malukron na Insira, Gemen TV, Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Maluk Sira, Solo Kwan Teves, Hassor Malu Itabot Sira, Lihusi Gemen TV. Temerin beita to reflete Hamutuk, Balorong Dane, na responsabilidade moral e na naman Siranian, o de combate Hassor. Imoralidade e a era globalização minha. Malu sira, molo kato hafu hakar kumvirita bot sira, a reflete hamoto, hahalok, ana, el kaena ninia ferikuan, nebe ho, triste, ma be fiermeti nem romak, o de harohan, lorum balorum, na iseta bot hakarak, harai kuan ida mehau. Wan hira hare, ina nebe halirik. Eli harenia hodidehan otok lanu karik anahatan nai haula lanu hau mai harohan bahau nai atu haraik idanebe hau husu tambaterus o aintebes liu idane nemerauma karai gruni ben samba ana ko usnu hahoris oan mani ida nebe hanaran Samuel labarik foin liu tinanen resin de lori la barik ne ha sai fal he templo ho di dehan wan ne bene maroma karaik me au ha fo hi kash peita bot kata idane ma responsabilidade moral nu der ema fier nine in an amanian ho maroma no ho on sira ni la karmetin wan de kata ni ner kusoin mai bene de idane be ta fo me au ma kidane ne duni mo si thareba responsabilidade moral ina namanian ia era globalização nevei tareka tak imoralidade sem makasi heita ni família sira heita ni sociedade o insama ina aman no ita hototu hare hamotu tetu hamotu kodi reduce e minimiza ha halok sira neve dalabara sa impacto negativo ba crescimento vida moral vida social povo nian Lihosi família ida idak liliu inan aman ia ninia competências na habilidades no responsabilidades fundamentais makato fomenta modistir valores princípios morais serne ho educa na forma onsira atu hadok labar sira ho si tentenções ho si apresentações era globalização nian nebe dalabarak halo ema hakesi an ho era globalização haluha ninia compromisso a nesan ser humano ida nebe responsável ba desenvolvimento ninia fier nian ho di haroman hene vida moral espiritual nian e a sociedade e uma lara. Neduni ina naman sira mosi a competência e responsabilidade da nebe principal, no único, a tu forma no educa o ansira, tu ir hanuri evangelho na Jesus Cristo nian, tu ir hanurin Santa Igreja no Confon Lima, tu ir hanurin regras sociais, moris e sociedade ida nian, moris e família ida, moris e ambiente ida, neveluri o ansira, tu cutur hanaim romag. E terei segundo ponto, o ensaio na nama ansira e responsabilidade a tu educa na forma o ansira, o ensaio na qual ele acesso na era globalização, né? Ele apresenta o mundo o enloronian, lihosi internet, lihosi buat parbarak, nebe telabarak, minimiza e tem relação moris ser humano nian, ou de haquesi anmetin ba tecnologia, ou de haluha, kata base fundamental ba crescimento moris wang danian, ou inanamanian ba wang sira, ma tato humano, ou contato humano, né? Importante teptebes e a vida o enloronian. E terei terceiro ponto, o ensino que não amansira ia responsabilidade, atenção, ou quer, ba o ansira. Fua atenção, ba o ansira. E não aman ia poder, responsabilidade moral, a tu educa na forma o ansira. O ensino que bele tal regulamentos, ou regulariza o ansira nos usos, ou usanças eletrônicas, e a uma, e a escola, e a fatense selo. O ansira catafode sai hanesan alternativa ida ba uansira
Hodi taka, ou hodi preenche presença ina namanian, kata kida neemak da labarak, luri, vazio ide nebe mamu kela, labarik automaticamente, husik, boat nebe diak, boat nebe furak, hodi, habosu an, habukuran, ho teknologia, hodi la fota importancia pe presença ina namanian, presença mangual in siranian, no presença belun sira eskola ka, ia sociedade. Ne duni responsabilidade moral ina nama sira, kata controla wan sira. Buka hanori ida lalos, na os atu halo despacho ida deit. Despacho alabarik, ne ama faosan, 10 dora ne bahan hemu, da der, meu dia ho kalan. O sir kalan ita sur malo, ida ne, la os atitude ida nebe, humaniza ita ema sai humano leutan, maybe halo ita sai hanesan. Pode ter maraton date ou robot, cria robot e a família, cria robot e sociedade de nebe sai robot, lei sensibilidade para princípios e valores morais, e me duni, lei acessibilidade para paz, harmonia e a família no e sociedade ida. Quarto ponto, cata wansira nine contribuição, mas wansira precisa. Morisse obriensida, halo tu ir, orientações, nebe inanaman fo, nebe ba imini diak, ba imini futuro nebe brilhante, imini futuro nebe diak liu, makidane, rona, halo tu ir, lalau kanurin, nemero maknian, nebe inanaman fo ba imi. Anesan, itanilian dehan, katak, meromak, nine presença e inanaman sira. E na nama sira representa na meroma e a família. Ne duni, uan sira. Hamtauk, respeita e na nama hanesan e me hamtauk no respeita na meroma, fier na meroma. E imos hamtauk no respeita e minhan hanesan imagem na meroma nian, ne bem na meroma tau hele família dané, tau mundo dané, tau sociedade timorense, tau creda. Ato hene continuidade ba sai ima sai continuadores ba moris ida abanian. Ne duni ina nama sira. Buat ni bem halo hor seik ba uan sira. Lalika hane infale nine recompensa saira mak ba imi. Mai buat ni bem halo ba uan sira. Halo uhin ba aban mak sucesso imi no uan sira nian. Ia familia, ia creda, ia nação no ba universo tomak. Me duni maluxira, kata era globalização nos, lor desenvolvimento barba ita, mas onça makita usa meios de comunicações, tirané, vai ita ni crescimento, conhecimento científico, ou vai ita ni conhecimento social, global, em mundo, ou em lornian, mas be dela barak usa sala. Tamané, mas inanama, iha competências, e obrigações, deveres morais, ato companha o ansira. E me dizem que o toque humano vale a pena do que uma mensagem de uma mensagem virtual. E da nebe que o toque humano e da nebe que o colhia o malo e da cair liman. E na nama sira hakua com o ansira hakua e na nama sira. E da nebe que lori mudança, transformação, bamores o ansira nian e a loron aban. Selai, e da nia mores e a família sai moça nessa robotida, nebe robotida tautan ida ba, sai sociedade nebe robot, uri lakon, ita ninia destinação, ser humano nebe, e a docilidade, compreensão humana, o respeito ao malo. Tare, e a terceiro ponto, o insan mak, ina namansira, respeita, uri duca o ansira, tuir hanur in Santa Creda nian, kata, uluk nanain ina nama respeita malu, hadumi malu. Hoi miha halok respeita no hadumi malu, uan sira dehan. Fura kuinsa apa hua ma hadumi malu. Fura kuinsa ama hua pa respeita malu. Ida ne sai hanesan lição ida, tese mestrado nian, ou tese doutoramento nian, ba uan feto, uan mane, nebe ina nama hahoris e a família ida. E da nessa ensa sucatida para o ansira. E o ansira nos aprende a tu hadomi, respeita e na nama ansira, onde halo tu iria minha vida, no dar continuadores, no dar imagem na meral maknian
ia mundo o enlaronian. Neduni ba inanaman sira, uan sira. Inanaman sira buka foida nebe diakliu, la conta inneteiros e missusar, uan sira, simu, respeita, hadumi, huritane as presença em inanamanian. Sacrifícios, susar nebe inanaman halo, ba inesucesso ida aban. Neduni, maluxira, o anfeto no mano foi ensaia sira, moristuir em mini princípios, valores morais, a nesema fiarnainia, uri halaim ni vira nebe, fura clio, kumane clio, pa loronida aban. Loronida horsei que menina naman halo história, loronida aban ha hu ohin, basa oma futuro, oma kai dolembot, ba desenvolvimento nacional, a hu hosu malaran, tolir. Baito vossa atenção, muito obrigada, Wain, no número uma que foi benção, baito o toto, e liliu hakuak bot marama knian, baito o toto ato moris de diek, e tene caminhada, e ha fulan janeiro 2024, to dezembro 2024, o espírito hamnasa nian, dumim bot, hakuak bot, baito vossa o toto.